Katibo kabao, katibo no demo. Katibo kabao, katibo kabae. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Respecti beribiwang, lobiwang, archimang, ala den umanangamang, en suite stralang. Me baru wala mala wan suite odi fu vrede na Canada fu islam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dat na mataki vrede dengan ala mala an na Canada fu gado tu. Tede wataki chinso moro fara de kumatiki wataki na fesikba abra gado en abra na bribe gado geloof van islam. Nanga den leri den ko na kriboy buku a buku de kar Quran so kan leer feng en fo kan be ko libi ko moro betre na wan fu gado na inshallah jabi tu sortu libisma wang na bribi wang en wang dine bribi ja somen tra sortu ook toe maar na bribi na den tu disi ja binat grotabu libisma die bribe en gado en ja tra libisma die tak de bribe en gado de taka bestang alasan die we shifa de aben dekba a conference refi wala ti wonne kur de nga den vi de bribe en gado o takia no kan alasan die de wasan musmeken no ne conference refi maar we ba door dat voorlopig dat ja zo wo luku sang gado eteji unu na kriboy buku ak Quran om sabita ka buku disi gado mesenen konji ak kriboy prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam frida na kadalu fu gado den na en pije abosko puji ala di bisman embede al last prophet ak kriboy prophet baka en prophet ne kon ala de man desma de kade prophet no volgens wie aan een profeet manas ma di kan de wan duan woroko jigado ma den safu den self sa de du maar de duidelijk jiwi ook toe dat den ap voor kennis den ap sabi of voor tori voor gado of voor tori voor profeetschap dus de wat ik niet tolati de wat taka sandati dan de mus fusabi dat je a profeetschap eindig kaba maar omdat de leesa kriboy boeken de sabi. Nou, na boek ja zo we lezen in het 18e hoofdstuk. 18e hoofdstuk na Surat al-Kahf. Asura wat ik hoofdstuk dat pe Allah eteju bepaalde tori. En een hoofdstuk die zie in een pis die beschrijft die in een boek. Ja bi somel les du kaleri. Die de wat ik over a praxeri of a sanda gado teju in den boek. Ano na laatste buku di si wang mat ala de buku den kong ala de buku di kong na goron tabu ala de boskop man di kong na ala de boskop den kong ala mala teji den sma dat met dat de mek ala presa goron tabi goyo penis pas abi taki baka goron tap libi di si alas mol de gwe dan deze kong te garo char alas ma di de fanafa tempo adam te laatste man tare ko baka libi desma di nebri ben gado de fene moeilijk atranga fu den fu swara to disi de kasa dis no kan de taki was ma de en kon nooit moro maar en den boeken die kon en den beskoppelman die kon altijd asan dis ben taki en no de di moro waarachtig dat wat tak di moro true en alles en do en alles en taki moet gado en de boskoppelman die kon die bende moro booni bisma die bende alle de boskoppelman die kon de libi minder den sma so 40 jaar die fossi a engel bijin kon
Jiden boskopu de begin te jidis maar dat mina boskopu ma gado en a sete boskopu jis kom. So dat is maar aba bewijs van de look van man libi. Dat no as man no lib moro sweetie moro betere moro oprecht. Moro eerlijk man dis. Dus tama dis tak man tori altijd tama nooit tama no tak man lei. Tama tak man tori man dei dat tama tak en na profeet voor gado. Asan dis no kan de wan lei. So daar bewijs ben dit bij aan wonderen en engel bij kong en Gabriel bij kong dat na bewijs ook toe dat is na vertrouw wan man die galo senen kong en jou ook voor chara boskopu kong. Nou wie hebben na buku jason gade taki over authority disi over den die e bribi na den die ne bribi. Nou mo lees jono uit a buku mo lezen en a taal die gado senen kong in een Arabische taal, want dat ben de taal van profeet en een taal en een tongo die zie, a Koran sakakong. En dat is zo mooi dat no as man ma taking de pagado instrument taking. No een boek no kong die kan dele ka boek die zie. En een boek schrijf gade taking ook toe. In een man kwam een vers of een hoofdstuk of een boek leka boek die zie. In een man doen den in brief tak gado de. Die gado taking mek een hoofdstuk, mek een beschrijving leka a skrifi fa buku disi. Te nooit op sa dusun jari, dan baka dusun 400 jari, te nou dat dens man doet dat die, des op den man. Dus nou sa gado takija na pistori. Mo lezen in een Arabische taal, zo kan jering, abun fu jering, abunji ati fu jering. Want we zien een verstamming, maar je geest, je jeje, een verstamming. En a taal disi, a taal voor openbaring, voor gado inschrijven taki, a je een verstamming. En dan baka dat mo lezen vertaling die na in een bakarton, zodat die ding die sab bakarton die kan verstammen, maar specifiek met doen die den ching voor you want so many sab tak bon voor de ching de gas score de sab bakarton en de taking ook toe en de lobby viering toe. En baka dat mo chara a vertaling broken jing en asran on tongo zo kan verstandje voor sang a woord de taki want a woord a tongo fu a Koran a tongo fu a openbaring a de dipi en ano de mogelijk fu char ala de betekenis de sang etaki ko en asran tongo trong asran tongo no biji no brada no bradi no fu man brasa ala de betekenis de woord na de na lati dus wo abi broken ji zodat ik kan kiezen wat chim wat chim verstaan, wat chim kennis voor sangado en teji onu. Want kiezen wat chim zo beter ook noti. Dus tenminste we kiezen wat chim kennis voor dat. Dan kogo en abuko no. Kada taki yaso. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qulil haqqu min rabbikum. Faman sha'a falyu'min. ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. En zeg, de waarheid is van jullie Heer. Dus wie wil mag het geloven en wie wil mag het verwerpen. We hebben voor de onrechtvaardigen een vuur bereid, waarvan de rook en de vlam hem als een tent zal omringen. En als ze om hulp vragen, zal hen water gegeven worden, gloeiend als gesmolten metaal, dat hun gezichten zal schroeien. Wat een slechte drank zal dat zijn en wat een ellendige verblijfplaats. En taki na true of na waarheid de voor you masaragado. Waarheid, true, de kon voor masaragado. Suma wani bribi, meka bribi. Suma no wani meka tang. We make one fire. Jiden ogri one. Asmoko nanga den flam van een fire. Lon to den
lekwan tenti. En if den suku yepi, den sa kis watra. Die fire lek smelter isri. Die sa branding fesi. Dat na wang takru dringi. Na wang takru tampresi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Wat betreft hen die geloven en goede daden doen, we zullen de beloning van degenen die het goede doen niet verloren laten gaan. Futru ding die bribi en du bungroko. Binosa mek den binosa mek den di du bungroko las den paimang. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Dat wat ik voor hen zijn tuinen voor eeuwig verblijf gereed gemaakt, waaronder rivieren stromen. Zij zullen daarin met gouden armbanden worden versierd en zullen groene kleren dragen van fijne zijde en brokaat, terwijl zij op tronen zullen zitten. Wat een heerlijke beloning en wat een geriefelijk verblijf. Dan den sabi bromchijari futego sobu paradijs. Peden salibe peden liba elong. Drape den sakisi moi sani sobu siraden. Leki go to boy en den sa very moi groen crossi futsatijn nanga brocade. En desa sidong na tapu hei konus turu sobo troonstoel someone sweet spaimang en someone sweet tampresi. Dat na sandeng den kari amoro hei libi. Dat na dus a tweede gedeelte is des ma de bribi en des ma de ne bribi. Dus eerst gado la teji onu so stanga den di ne bribi. De brona faya en de no kis bung nyang nanga dringi. Maar so faya en na dringi zelf o de faya. Maar den die bribi gado jidem biji paimang. Biji paimang. En de tang futego en den bromti jari fu sekar paradijs. En alla soort sani, sweet nyande abi. Nanga dringi, nanga mooi crossi en mooi weer. En altijd tego gezondheid, de no ziek nooit. Dat na principe gade karuf go. Dus was maar die verstandigheid gebruiken en verstand. Dan la dat die ouwani. En ouwan wat rasan mo boy dat die. Want alles mo is suka boom. Dus if je suka boom, dan a boom no mo yofeni. Maar in eki san zomaar. Alles san die wani de mus vroko vem chinso. Je mus duan san ji eng. Maar dat na sisa agrontabli bidisi. Bisabi vanaf het begin die gado pot Adam alayhisalam vrede na genade voor gado na eng. Vanaf begin die gado pot Adam jaso na Eva. Dan vanaf het ding dat die dens manetan libi futego. Dens tenot ete libis made omdat mijn dede is mijn geboren. Mijn dede is mijn geboren. Dens man die dede gwe deno vernietig. Sa ipsa sawi sabi von okaba. Alla libisma, ini libisma di de, abi wan sting, nanga wan yeye. Dus na yeye e chara sting, aan otra fase. Aje lega sting chara yeye, maar eigenlijk na yeye chara sting. Omdat dat yeye moro krachti mora sting.
dat na asani efana de na asking dede. En dat na dede ook toe te asma en ting want inisma alasma de konja so grotapu e kobora dan alasma abi wan ting. En aten dat die gado bepalen jien. Ook kan sabi over de bepaalde tori over gado. Uno begrijp over wandelen. Fagado kan sani, fagado kan do this, fagado kan not de gado no kan do. Alasani asabi na emek alasani de. Aben de not no ben de. Dus den libisma den doro fu libi agronta podisi. Dat we engel de na een Morocco fu puriu etas ching. Na mandat we kar fedi. Fedi na engel. Ano so man lo sani. Ano wan takur sani tu. De engelen allemaal den de dinari fu gado en fu gado wan. Dus alles aan die de doe. No die gado e je den opdracht fu doasan dati dan de doen. Maar je want trouwens die uneshi ook toe dat na a jin. Ben tak over een pisten ben drasralang over a jin die ben tak over a winti. De winti man evrokon a jin maar dus absrefi no saptakalen die jin e besta. Maar dat asante de kar winti dat na jin. Dus kontres ma ook sabasan dat toe. Maar a Koran en a kriboy buku disi gado tak abradakan lati abradeng. Na sang de as pesturtu san die karding neng die tak overdeng. No omdat die a Satan die we hier van Satan dape en na af geslag voor den jin. Dus abi wan tuka na Adam. Na bijing voor die gado met Adam dan gado men ji ala sabi na Adam. Abi sab ala sani ala kennis gado ji eng. Maar before Adam ben there, dan amandis ben dekba. En als Satan disi at ing dat die aan ben de Satan, dan ben de gewoon Avengers van engel. Avengers van engel en daarom kan ik van ben de van engelachtige ding. De bekaring Isaziel. Dan apisten dat die dat grondtapu no ben de lek van sabing. Ben de maar ben fire. Ben fire zodanig dat die wat er no ben kan de gewoon zo. Alles aan ben heel trafasi, want a fire libi en a fire man heel soort libi. En den jin, de wind is sabasan lati. Binnen sabasan lati, want zou sabi fire no so, dat is zo dat hij brong. Maar libi en a fire, zijn de en a fire, zijn a wereld voor a fire, a bestand voor a fire. Dat is wat we sabi, de wind sabi dat lati, want dat is tang. Dus man pisten kon die a grondtapu kon kouru, zodat hij alleen begin fadong winti wai dan ja bi liban lang ase dan so atmosfeer a winti die we bro dat kon trafasi zodanig dat die alibisma man libi en kan bro kan haar bro anders van de bende zo aan de abostek aan de wantang maar dan die dat kan zo dat gaat op kon koru moro dan abonji we maar voor de jin akkoord tomse. Maar toch ja een aantal voor de jin de teja zitten omdat de meeste jin de freus goe na a song. Dat pe de tang, want a song biji 100 morelijk 100 lees more biji morali agron tabu disi en a song so fire. So fire. E bron constant e bron. Nou een ster, als een ster tang, die bron constant. Dus zij is ja zo dat die alibisma bakawan pisten ta edede. Den jin ook tu edede. Maar de tang moro langa alibi. De kwi. De kwi vertakken van alibisma 100 jari gemiddeld. Hoogstens. Dat den jin ook tu tang 1000 jari de man alibi. En ja jin de libi moro langa moro dat ook tu. Maar atori dat ki vanaf het Adam ten weten longs smane kom baka. Eerst enige wat doen sabi desma in hier van Bijbel. Maar zeker Lazarus. Jezus met Jericho baka libi. Baka dat mandele baka. Maar nos mano maktan jaso voor tego. Tego no jena grotapu. Grotapu jaso alasan ala tori fu jaso awan bijin awan ba.
Dus a grondtapu be mek zo'n fasi. Dat not net tang. Want gado mek een programma. Een programma dat die atteint door dan a tori van grondtapu o stop. Bijvoorbeeld coördinator dat die, wat hij in trataki de kon, maar gewoon zo musabi, sabe taki, dat a grondtap tori o stop een pisteng, en vol stop en van nou stop, dan het door wil later. Maar baka dati dan wan pisteng o de not no de. En voor a stop dan gado instreven meka stop, want we meka engela pota engele wachtig ba. Vanaf engel de, vanaf Beijing engel de. Vanaf fosil bisma men de na grote ba engel de. En engel e wakti na tutuna in een mofo. A wakti na tutuna in een mofo en ai luku go na troon fu gado. E wakti fu een teken fu gado dat ik amag blas atutu. Ta blas atutu disi. Dan aguntapu ook on tot einde. A geluid vang o dus tranga dat ik kan brokoden a mama yesi. So in een maniering. Maar moro biji moro dati, moro tranga moro dati. Alasan di de op panya opo. Not in tanta bepresi. Alasan die. Den bergistef de notan. De kon lichti want aantrekkingskracht alasan arwasan gatrawang. Dat san no besta moro. Dat bergi op biji vrij lucht in ik kwam katung. Ik kwam lichti san ja en heb gewerkt. Alasan. Dat na einde van grondtapu. Dan baka dat wan bis bulnang bisteng. Dan alo charde engel kon baka libi. En mek engel die bron. Israfil na eneng. Bro atapa tutu baka. Hoe mek den libisma. Den grebi voor den panya opo. Dat den op of den grebi. Allemaal opo knapu. Dan de knapu en de luku lontu. Ade die we opo voor grebi. We knapu. We mopo voor grebi. Dan asosos ching. Lek van mabe mekunu. Kama khalaqnakum awwal marra. Gada taki na Quran dat de lek van me mek you a eerste lezen. Want baby geboren en ik kan een krosie toch? Als je geboren atabadi dat die. Want lek van baby. Maar lek van bende. Lek van bijis maar zonder krosie. Maar no ons man no luka trasma. Want de profeta gaat die de afrofe bende Aisha Siddiqa radhiyallahu anha tak ya Rasulullah. O prefeito fugado. Zonder krosie. Dat is maar alles maar luka trasma. Atake atori o heavy atabadi dati. Atori o heavy zodanig dat no one look wat trawas trefi. No was man naten look wat trawas. Alles maar luka lok toe. Atabadi dat de sabitaki dis na day. Dis na a day du ben kis pramisi dat a day okong. Mono be bribi. Den dine be bribi. Maar den de be bribi do sabdak ai. Dis na day ai adu oreja. Anu be bribi. Dan de abici hoop de kan gado sabi pardon unu gado sarati na unu gado sa pardon unu en kan de gado sa putu in paradijs de hoop dat die maar den die ben de ugriman den ben bribi nooit de kier de profeet de kier de bribisma de kier de boomsma do sabi taki adedi si ufaya adedi su ufaya probleem. En dan bakka een pisten dat fire kon cross bij. A fire voor hel. Een half uur na kwam creatie. Adele kwam monster. Een half uur hij kan zie. Een half uur hij kan zie. En hij kan taki ook toe. En de Koran laat taki dat hij deed hem taki. Loma na kulli jahannam. Halim talati. Wat akulu hal min mazid. Adedu taki. Jahannam na waf den engveng. Waf den engva fire na jahannam. Dat tewote je jahannam dat ifuru ibere furu at jahannam pisi dat moro de wan moro alekte was man nyaman switi nyang da wan tweede portie wan derde portie wan moro jahannam bere bi anefu anelai nooit altijd wan moro so dat want aki de okri wang de no wan kans de no up kans dus amoro betere fu bribi en gado. Amor beter voor bribi en a oordeelsdag. A dede ook napa fes gado. Zodat hij, if hij ben true, een probleem. Maar if hij true, dan boom. If hij true, dan boom. If hij true en in no bribi en in no roko jeng, dan ja boom beetje probleem. Want hij deed dat tijd door dat in de mandalay kon baka. Maar if je bent de boom, dan is dan boom. Anders is a fire. Gado takan ala libisma.
was fouten ma usa shi atendati maar bradanga sisa mo tapa tori jaso tarleis wo gomoro fara ma da tori langa tori biji tori hebi tori dipi aftire vi sliven so fara zodat die iemand ik kan verstaan si chinso denken chinso meka saka goni ati na tali is we gomoro fara beji gado dat je jiwa la mala beji kanada en dat jiw krachtig ching na yeye dat jiw gezondheid da gado luku mufasi a chibriwi fu ala ogri en meki waka atapa let passi a passi fu kring passi kring libi zodat die abi a kring en a gro tapu a licht en a gro tapu ja zodat we kan waka bonji wuja so da waka bonja waka bung moro fara ya aba geluk jaso en hiernamaals wassalamu alaikum wa rahmatullah